Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye kulikonse kumene mukutitsatira pano pa Tiyankhuleni Ambuye mu programu imeneyi yakusinkhasinkha mawu a Mulungu mu tsiku la lero. Lero ndi Lachitatu, mlungu wa 5 munyengo imeneyi ya Lent. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Daniel, ndipo uthenga wathu wabwino ukuchokera mu uthenga monga adalembera Yohane Woyera. Yohane mutu wa 8 ndime 31 kulekera 42. Amene akutiwerengera uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Luke Anatole Welemu, achipani cha Komboni Missionaries, kuchokera ku Rirangwe Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndikukumemani kuti tikhalire limodzi. Ambuye akhale nanu. Mawu a uthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Yohane mutu wa 8 ndime 31 kulekera 42. Pa nthawi yomweyo Yesu adauza anthu amene adankhulupirirawo kuti, ngati mumvera mawu anga nthawi zonse, ndiye kuti ndinudi ophunzira anga. Mudzadziwa zoona zenizeni, ndipo zoonazo zidzakusandutsani amfulu. Iwo adati, ife ndi ana a Abrahamu, ndipo chikhalire chathu sitinakhalepo akapolo a wina aliyense. Nanga bwanji kuti mudzasanduka afulu? Yesu adawayankha kuti, ndithu ndikunenetsa kuti aliyense wochita tchimo ndi kapolo wa tchimolo. Kapolo sakhala nawo m'banja nthawi zonse, koma mwana. Tsono ngati mwana akumasulani, mudzakhaladi mfulu. Ndikudziwa kuti ndinu ana a Abrahamu, komabe mukufuna kundipha chifukwa simukuvomereza mawu anga m'mitima mwanu. Ine ndimalankhula zimene ndidaziona kwa Atate anga, koma inu mumachita zimene mudamva kwa atate anu. Iwo adati, ifetu atate athu ndi Abrahamu. Yesu adawawuza kuti, mukadakhala ana Abrahamu, bwenzi mukuchita zimene Abrahamuyo ankachita. Koma tsopano mukufuna kundipha ine, amene ndakuwuzani zoona zimene ndidamva kwa Mulungu. Abrahamu sadachite zotere, inu mukuchita zimene tate wanu amachita. Iwo adamuwuza kuti, ife ndiye sindife ana a mchigololotu ayi, tili ndi tate mmodzi yekha, ndiye Mulungu. Yesu adati, Mulungu akadakhala atate anu, bwenzi mutandikonda ine, chifukwa ndidafumira kwa Mulungu, ndipo tsopano ndili kuno. Sindidabwere ndi ulamuliro wa ine ndekha ayi, koma iyeyo adachita kundituma. Umenewu ndi uthenga wa Ambuye. Mawu amene tangomva mu uthenga wa Yohane Woyera pali mfundo zikuluzikulu ziwiri. Poyamba, Ambuye Yesu akukumbutsa ophunzira ake kuti ngati mwana akumasulani, mudzakhaladi mfulu. Komanso akunena kuti inuyo amene mmachita tchimo mmakhala kapolo wa tchimolo. Pa Chizungu timalankhula mawu kuti the truth will set you free. Chilungamo chimamasula. Ndipo munthu amene samanena za chilungamo, munthu amene amanena za mabodza, amakhala kapolo. Chifukwa poyamba akuyenera kumakhala ukumbukira nthawi zonse kuti kodi chaka chatha ndinanena chani, kuti chaka chino ndisadzikole, kapena dzulo ndinanena kuti chani, kuti zimene andifunsa lero inde zisasemphane. Ndiye timakhala tikubisa bodza ndi bodza linzake, koma choonatu, choona ndi choona, ndipo choona chimawina. Poyamba, kodi ifeyo a Khristu amasiku ano, kodi ndife anthu amene timanena di choona mopanda mantha, mopanda kuchita mantha kuti mwina china chake chichitika? Ndikanena zoona anthu adana nane, ndikanena zoona muchipani anthu anditulutsa muchipani, ndikanena zoona mu mpingo anthu apanga chilichonse kuti sandiyendere. Anthu amanena bodza chifukwa cha zifukwa zosiyanasiyana: kuteteza maudindo athu, kuteteza ntchito zathu, kuteteza mayina athu. Koma pamene tikuchita izi ponena bodza, tidziwe kuti timadzisankhira tokha ndende, timadzisankhira tokha
ukayidi sitimakhala amfulu. Ambuye Yesu adabwera inde kudzachitira umboni choona, ndipo aliyense omva choona amatsatira mawu ake. Ifeyo munyengo imeneyi ya Lenti, Ambuye Yesu afuna atithandize tikhale anthu omasulidwa, kutchula zinthu mmene zilili, kutchula kuti ichi ndi cha blue chikhale cha blue, ichi ndi chipenso chikhale chipenso, calling a spade a spade. Zimene Ambuye Yesu akufuna atithandize kuti munyengo imeneyi inde ulendo wathu okamchingamira pamene akapachikidwa pa mtanda komanso pamene akauka kwa akufa, tikhale anthu amtendere wa mumtima. Monga tikunenera kuti ambiri masiku ano tinasiya kukonda zoona, tinasiya kulankhula chilungamo. Poyamba wina akafuna nene chilungamo timati ukufuna akumvere ndani, ukufuna akutame ndani, kodi iwe moyo wako soma ukonda. Chimenechi si Chikhristu. Ambuye Yesu ndi amene adabwera kudzamasula goli limeneli la uchimo. Bodza ndi tchimo, chifukwa bodza ndi munthu amene akutembenuza kuwala kusanduka mdima. Ambuye Yesu akufuna ifeyo tikhale amfulu pa zithando, tikhale anthu amtambasale, tikhale anthu omvetsera mfunyulalo kuti indedi Chikhristu chathu ndi chokoma. Kodi inuyo ndine chimene chimatilepheretsa kunena chilungamo m'banja mwathu ndi chani? Chimene chimandilepheretsa kunena chilungamo kaya muchipani changa cha mumpingo ndi chani? Chimene chimandilepheretsa kunena chilungamo pa ofesi yanga kuntchito kwanga ndi chani? Pamene ambiri akuyuza mwina process kapena method ya substitution, pamene pali zoona kuyikapo bodza. M'malo moti tauza abwana athu inde kuti abwanawa ngakhale kuntchito amajomba, koma kuti tikome timauza abwana inuyo ndi abize, siyani ntchito itigwira ndife. Kuti timuuze ndithu m'bale wathu kapena anzathu kuti chemwali ndinu hule, timane kuti yayi si uhule, koma mwina adabadwa bwino ali ndi chikoka, inde amayitana amuna ndi maonekedwe ake. Tikutembenuza zinthu zokhala zoyipa kuti zisanduke zabwino, sitimakonda chilungamo. Timamva makamaka mukalata ya Yohane yoyera kuti amene amakonda mukuwala sangakhalenso mu mdima. Pamene tikupitiriza mu nyengo imeneyi, nyengo ya masautso a Ambuye Yesu, nyengo imene mpingo kutipempha tichulutse moyo wathu amapemphero, tichulutse ntchito zathu zachifundo, komanso tisale ndi kupunguza zosiyanasiyana makamaka kumbali ya zakudya. Ifenso mwina tikuyitanidwa kuti tisale mabodza, tisale inde ntchito zimenezi zimene sizimankomera Mulungu. Ambuye Yesu adatiyitana kuti tisakhale akapolo a tchimo, chifukwa tchimo limazunza olichitayo. Tchimo limakoma nthawi imene tikukwaniritsayo, koma zikati zitigwere Satana amatisiya nkutisiya tokha tili tapya. Ambuye Yesu akupitiriza kuti inde mukadakhala ana Abrahamu, bwezi mukuchita zimene Abrahamuyo ankachita, koma tsopano mukufuna kundipha ine amene ndakuwuzani zoona zimene ndidamva kwa Mulungu. Amenewa anali ndi dzina chabe, kungokhala kuti ndi ana Abrahamu, koma samachita zimene Abrahamuyo ankafuna. Kukhala ana Abrahamu, kutchedwa Akhristu, kutchedwa achanichani, koma mphamvu yeniyeni tilibe, zotiyenereza za dzinalo tilibe. Ngati timatchedwa Akhristu, tiyeni timutsatire Khristu amene ndi njira, amene ndi choona, amenenso ndi kuwala. Monga tikunenera, amene amakonda choona amamva mawu ake. Ambuye Yesu akutero kuti sindidabwerere ndi ulamuliro wa ine ndekhayi, koma wa Mulungu amene adandituma. Mulungu adatuma Ambuye Yesu. Ambuye Yesu akutumanso ife kuti tiphatane mu ntchito imeneyi yodzetsa choona. Choona chimenechi chimutengera pa mtanda, koma sakuchita mantha. Choona chimenechi chimubweretsera imfa, koma sakubwerera mbuyo. Choona chimenechi chikamulowetsa inde mulimbo. Ambuye Yesu sakupepesa, sakutembenuza choona. Pamapeto pake inde adzauka kwa akufa ndi chimwemwe. Tiyeni ifenso tikhale Akhristu olimba mtima, Akhristu obweretsa kuwala, Akhristu oyatsa nyale paliponse pamene tili, potsatira Ambuye Yesu amene ali choona, ndipo tidzakhala mfulu pa zithando.
amen. Ambuye adalitse mawu akewa.